Ong sir. Oh. Cho lake ho, ilitum kiri bom angcham ke. Kalang lo, kalang lo. Ha lake ho. Kalang lo, lahelo. Aphrang nangpenan aphan ingcham pacheplanglo, pacheplanglo. Nephan ke ingcham an ke nangpacheplangri. Konat ingcham lone lake jinso meme ong. Kopi akesung, kopi akeboi tong lason man dene ong. Nangli chini ing ba? Ai ong sir, ingcham kacheman det ke ason dopik le. Drugs kecho pen ingcham kacheman abang ta do. Arloso ajoine pen ingcham kacheman abang ang do. Kalang, kalang. Lasi lake kaprek karilo lake arloso ajoine pensi ingcham kacheman lo lake. Te laso arleng aphan pine akeme atovar van melang ba? Akeme atovar aphan ke van unji seta derchet pu, athe ingcham kacheplang arji ding olo, arleng hai abang. Seta neli hem nangli vangtha, sitame ilitum chethan chimung sena, akeme atovar kevanji aphan ilitum bor-i sena unchiji mene. Lasi nangli mo neli hem vang-on. Anke ilitum neli ta boha pangnu chik lang. Oi, oi, to. Dei. To, te puchikak hun nang bo. Oh, la puchikak hun. Dei. Dei ha. Oi, to. Sarpi, hem arkok ma? Ne eson alam nangthanji puti ho. Arnisi ne hithi kedam adu. Aphrang nangpenan man chetong le. Ingcham lo non te. Koson aja ne chinine detlo ne ta. Ingcham cheplang detlo. Ingcham pacheplang nang te, neli kedok de si nang long ne dun tang detlo bo. Nang ta ne lam nang arjuje di de, nangphan ta ingcham pacheplang detji kali te. Opaya. Sone ningje ri kanghon ho, sarpi pu kalilo ne nangkehangji. Itum ke rengdok rengni si kedo nangji ho, non apor ke. Aphrang nangpenan aphan ingcham pacheplanglo, pacheplanglo. Nephan ke ingcham an ke nangpacheplangri. Nang pima nangketoi ne ke, kekroilo ti. Nangpacheplangri dei, lason ke. Ha jo non ta phule pokok koi ruilo, ingthi damoi da. Mai. Ipiso aphan kachehai un-e pulo tangte. Emethang amatsi doi bat le yo. Arloso ke ha ipiso aphan kachehai un-e ke lapuson heno mo. Ave tiko ho. Ave. Ho, ho, ante ho. Ho, ho. Jo, sak kebe jo de. Lang-ibom bak longpo. O me, nangli bang do ho. Oi, oi. Jo non helang neli kevang hutai di, laso ingcham aphan he. Oi, oi. Tovar chitong. Anke poisa nang hang dun ma neli sak kebe tekanglo. Laso ingcham aphan ke kepameji ke un-elo. Tame kepame thuji abang ke ison abidi do kedo-ik lang. Ilitum labang si bor-i nangkokpo. Atheke non abang ke apiso aphan le pachetong dam nang ta henolo. Itum damde nang ta henolo. Lasi laso ingcham aphan itum akeme nathu kevan thuji aphan le bor-i nang. Non abang ke keklem pon nangji asai abang si klem nangpo. Non abang ke abang arjon lang panglu-et, pangthur-et, lason asai klemsi bor-i nangpo. Lalo tangte, pangthur-etlo pu tangte alang asapso kachelarji atovar ta vangpo lapen kachorek damtap lahai kedamtap lahai abang ta Padam longledet nangpo, pachorek damtap longledet nangpo. Lasi hem along bikoksi, padokoksi kaiketa pu pangthir-et asai si klempon nangpo. Lalo tangte halabangso angcham pen kemedetji aphan angring vangji. To tangte me, la nangli kipu ateng lo he. Oi. Ene ta la tovar si chetong apot, tovar malom si do-i. Laphan ridam ra, nelitum koson ma la keme asai di, lale klem-ik nang bo. Chok. Da ante damvang bo. Chok, chok, chok. Da. Laso amonit ke drugs kecholongle pen dong ingcham chepurno ne, mate arloso ajoine pen dong ingcham cheman ne. Da adung an lang dam nang da. Da, da, da. Oi. Pila arloso ajoine pen dong ingcham cheman ma nang ya? Pusi no le ko arloso ajoine pen ingcham cheman-i he se ke mu vang. Pila ko la ke di. Pila ko nangphu tong ingdukvok ma. Ingcham cheplang seset ke. Choklo kali. Ingcham mane. Ave, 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 ave. Ba. Sarpi. Aphrang nangpenan ingcham aphan nang jinso meme-ong. Meri Basikut nampon pen thondam henang ho, jinso meme-ong, nang ajoine pensi ingcham kacheplanglo. Ne penan kali, non ke ne penan ne nangtangdet le. Bhai nangsoi ta bare ri, ne nangdun apor ave. Hem asai ana ke-ong bo, hem asai le nangklemdun rong ke methisen helang he. Lang hai sok amrong te. Is, hem akam nangklem selet huilo non ke. Nangtoi rari. Arta kave arloso ke-en pu siksa rap ola ho. Oh, Kumali. Nalo nangtum he pale po ho. Kalang ma. Acha. Inut amonit arloso ajoine pen ingcham cheplangdet. Lasi halaso ingcham ansi kiri nelitum ke. Lasi nanglitum hala pu along thekanglong ma, laso ingcham aphan? Theklong do, hala daksi do. Kalang ma. Pini sikjit ason adorkar do ma, ingcham an kiri ke? Lasi kiri kepasiklo alam abangke, laso ingcham abangke kepameya bidi avetetlo, lasi non abangke isi asai dengpon nang, isi laphan nep rinsi ilitum keme atovar aphansi vansi pamesenji aphan bor-i nangkokpo. Itum asai deng nangkokpo. Laso aphansi kirilo nang, ilitum kadokave ta lasi cherap chetolo nang. Nanglitum dorkar thai mene. Ilitum ke ingcham aphan ke dorkar ave, dak kali. To, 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 to. Ong sar. Oh. Cho lake ho. Ilitum kiri bom ingcham ke. Oh, kalang lo, kalang lo. Ha lake ho. Kalang lo, kalang lo. Oh, lake jo. Lake jo. Oh. Chalo, nanglitum jo. Jo, nelitum ke. Jo. Laso lengpo hai, arloso ajoine ingcham cheplangdet kiri daksi nangkelong. Nangli ta nangchetonglo mesenlo. Kalang ma. Oh, neli ta nangcherap do-ik ponte. Lasi nelitum abangke laso ingcham aphan ha hem an pondetsi akeme kevanji, akeme atovar kevanji aphansi nelitum ke lasi pondetpo purun. Choklo, lasi. Choklo. Ingcham nangcheplangdet sitame mo akeme kevangji atovar aphan ilitum bor-i pina. Oh, lasi. Pondet nang, neli nangcherap do-ik po. Me-ong cholo nangli ta nangchetongdun apot. La nangli auto pen pondet ta thangtheji bo. Thangthe, thangthe. Oh, to. Nepon rinra thapon-ik thon na. La hem le chuta mang da. Oh, hem le chuta mang. Dei. Da.